orðið löst og það er engin sem kveða sér hljóðs þannig að ég ber þetta undir atkvæða hundarins og byrð þá sem eru samþykir að gefa mig merki það er samþykir með sjö atkvæðum næst er 15. mál fyrirspurn vegna bílastæða framkvæmda grenndarkynning hefur farið fram samkvæmt 44. grein skipulagslaga númer 123 frá 2010 engar athugasemdir bárust skipulagsnefnd lagði til að bæjarstjórn samþykkti breytinguna og taki undir bókun skipulagsnefndar frá 30. nóvember orðið laust Það engin sem kveða sér hljóðs, þannig að við leggjum þetta undir atkvæða fundarins og ég byrð þá sem eru samþykkir að gefa mér merki. Það samþykkt með sjö atkvæðum. 16. mál og það skipurætt sveitafélagsins og Ragnheiður víkur á fundi. Björn Ingi fylgir því að hlaði. Forseti góði bæjarfulltrúar. Hér til umræðu skipurit sveitarfélagsins Hornafjarðar og síðast var skipuriti sveitarfélagsins Hornafjarðar formlega breytt á með bæjarstjórn ákvörðun árið 2013 og hér sem sagt lagt til breyting sem felur í sér að við þjöppum aðeins saman millistjórnendastigi sveitarfélagsins þannig að í staðinn fyrir að þeir fækkum í raun og þeim starfsmönnum sem heyra beint undir bæjarstjóra og það eftir þessa ef þessi tillaga verður samþykkt þá verður sem sagt þá verður til fjármál og stjórnsýslusvið og yfirmaður þess er fjármálastjóri og fræðslu og tómstundir og yfir því er fræðslustjóri skipulags- og tæknisvið sem verður yfir því er skipulagsstjóri, félags- og velferðarsvið sem er yfir því er félagsmálastjóri, menningarmiðstöð Hornafjarðar sem hefur forstöðumann sem yfirmann og svo Hornafjarðarhöfn sem er með hafnarstjóra sem er yfirmaður. Já, ég sé það nú að það hefur því miður farið vitlaust skjal, þetta er ekki síðasta skjal sem bæjar á samþykkti fyrir Já, það sem vantar inn á þessa mynd sem við erum með fyrir framan okkur, því miður er í raun og verið heilbrigðisstofnun HSU og Hornafirði, er að sjálfsögðu eina af undirstofnunum Sveitafélagsins Hornafjarðar. Og ég býst forláts á þessu, bæjarfulltrúar og forláts á þessu, að ég hef óvart sett vitlausa mynd undir bæjarstjórnarfundinn. En það er sem sagt, það sem vantar á myndina okkar er í raun og verið að heilbrigðisstofnun HSU og Hornafirði er vissulega ein af undirstofnum sveitarfélagsins enda eins og við báðum og óskuðum eftir að við fengjum þjónustu samning áframhaldandi rekstur á heilbrigðis- og öldrunarmálum í sveitarfélaginu sem við náðum í gegn í lok októbermánaðar rétt fyrir kosningar þannig að svo ég endurtaki þetta nú er fjármála og stjórnsýslusvið og fjármálastjóri er yfir því og það er í raun og veru þjónustu og stuðningssvið við öll hins sviðin og í raun og restina af sviðunum er þá kjarnasvið sem er fræðslu og tómstundarsvið sem að fræðslustjóri er yfir og undir því er allir skólarnir okkar og íþróttamannvirkin og félagsmiðstöð og þess háttar skipulags- og tæknisvið sem yfir er skipulagsstjóri og undir því er öll tæknisviðið, allir sem sagt starfsmenn sem koma að tæknimálum hjá sveitarfélaginu félagsmálastjóri er yfir félagsviði eða félags- og velferðarsviði og undir hann heyra þá sérfræðingar sem sagt málefni fatlaðara og heimaþjónustan menningarmiðstöð Hornafjarðar og yfir henni verður forstöðumaður og þar undir eru öll söfnin okkar Hornafjarðar höfn og yfir henni er hafnarstjóri og svo heilbrigðisstofnun HSU og Hornafjarðar og yfir henni er framkvæmdastjóri og þar undir eru síðan heilsugæslu og hjúkrunarsvið þetta skipurit mun að sjálfsögðu verða opið á netinu til þess að taka af allan vafa um þessi missræmi hér sem ég nefndi hér áðan en ég legg til að þetta veri samþykkt. Takk fyrir það Björn. Orðið er laust. Það er engin sem kveður sér ljósundið því þannig að við leggjum nýtt skipur af sveitarfélagsins upp til atkvæða fundarins.
og bið þá sem eru samþykkir í að gefa mig merki. Það er samþykkt með 6 atkvæðum. 17. mál. Er umsókn úr lóð að Vesturbraut 6. Umsókn Arnarsýnar EHF lóð á Vesturbraut 6 lögð fram. Bæjarráð meldi mig lóðutöldunni og orðið er laust. Og það er ekki sem hvað þessi gljóðs, þannig að ég við þá sem eru samþykkið því að útdeila þessari lóð að gefa mig merki. Það er samþykkt með 7 atkvæðum, takk fyrir. Og þá eru komin að 18. lið sem skýrsla bæjarstjórnar. Björn Ingi, gjörðu svo vel. Forseti góði bæjarfulltrúar. Ég ætla að verða við þeirri beiðni sem kom hér áfram áðan að þessi skýrsla verið stutt. Enda ekki komna nema 3 vikur frá því að við stóðum hér á bæjarstjórnarfundi síðast. Og eins og gefur að skilja hefur ansi mikill tími farið í þau tvö stóru mál sem hér voru til umræða á þessu fundi í dag sem er annars vegar hérna, fjárhagsáætlun og 3-ára áætlun og svo umsóknum framkvæmdaleyfi vegna hringvegarum Hornafjarðarfljót. Og væri ég að marga endurtaka með ég myndi telja upp alla dagana sem hefur farið í vinnu við það, þetta tvennt. En það er stærsti hlutin af mánuðunum hefur farið í þá vinnu. En ég ætla samt að nefna það að haldnir voru 2 fundir til að kynna fjárhagsáætlun ársins 2017 og annar var haldin á Hótel Höfn í hádeginu 25. nóvember og hinn á Smyrlabjörgum að kvöldi 29. nóvember. Mikið leiðilegt að segja það en því miður voru færri sem að mættu á þessa fundi, þessa 2 fundi á þessu ári heldur en síðast og er það bara það sem við kannski tölum oft í raun og veru er áhugi fólks kannski á sveitarstjórnarmálum ekki nógu mikill og en við þurfum bara að halda áfram að reyna að ná til fólks með áframhaldandi upplýsingaflæði. Miðja mánuðin þá var haldin fundur með lögreglustjóranum á Suðurlandi, lögreglun á Höfn, fræðslustjóra og félagsmálastjóra. Það sem við fórum svona yfir málin og hérna, rættum samstarf og samvinnu á sviði forvarna og það er einkar ánægilegt að segja frá því að lögreglustjórinn á Suðurlandi hefur mikinn áhuga á forvarnum og málum sem tengjast í að lögreglan geti virka sem í raun og vinur og geti gripið inn í mál á forstigum eins og hann kallaði það. Það er raun og áður en að þau verða að einhverjum mjög alvarlegum málum og meðal annars rættum við hvort það verkefni sem hann hefur verið með á Suðurlandi og við erum að tala að teygja núna hérna hingað áfram og það snýra því að lögreglan komi og haldi kynningafundi fyrir börnunum okkar í skólanum og ræði störf lögreglunar það snýra því að börnin heimsækja lögreglustöðan og kynnast í raun og starfsumhverfi lögreglunar og lögreglustöðinni og þeim málum sem þar eru. Hvað það þýðir að komast eða lenda á sakaskrá, við skulum ekki tala að komast á sakaskrá, lenda á sakaskrá og hvaða afleiðingar og það hefur í förmið sér. Þannig að þetta er gífurlega mikið fræðandi og hefur mikið forvarnagildi tel ég og hérna, við tókum mjög jákvætt í þetta og stefnum á að þessi fundur geti átt sér stað á byrjun nýs árs eða þessi kynning. Síðan var líka haldið fundur með lögreglunni, við notum tíma nú því hann var hér, með lögreglustjóra og lögreglunni og viðbragðsaðilum hér í sveitarfélaginu ásamt fulltrúum Vatnajökulsþjóðgarðs öryggismál í og á jöklum og í raun og þarna vorum við bara að ræða það sem við höfum oft rætt í raun og þessa gífurlega aukningu ferðamanna í sveitarfélaginu, gífurlega aukningu ferðamanna í og á og inn í og undir ís sem sagt ísællaferðir og alla þessa ísklifur og alla þessa þætti. Þarna vorum við sem sagt svona leggja kannski fyrsta grunnina því að við myndum kannski svona skoða það hvernig við sem samfélag og viðbragðsaðilar erum í stakk búin til þess að bregðast við áföllum sem geta gerst í tengslum við þessa ferðaþjónustu. Svona þá erum við ekki að tala á þjóðveginum, heldur meira svona upp til fjalla og inn á jökli og svoleiðis og ég held að sé afskaplega mikilvægt að við förum í þetta
með lögreglunum og viðbragðsaðlum hér á höfn, það er ekki vanþörf á og er til dæmis, svona segi nefni er raunur það var unnið í raunur svona áhættugreining, áhættumat fyrir Sólheimajökul og aðkomuna að og frá honum sem hefur nýst afskaplega mikið í viðbragðsaðlum og lögreglu á Suðurlandi til þess að taka á og breyðast við þegar eru vondveður eða einhver óvættir í Asíu. En þannig að það var rætt að vinna einhvern svona áhættumat fyrir þessa fjölförnustu staði sem eru hjá okkur og hef ég haft samband við bæði veðurstofuna og jökla sérfræðinga í því málum og eru svona að skoða hvernig og með hvað hætti þau koma því. Þessi mál koma sjálfsögð til að koma inn á borð hjá almannavörnum, bara um leið og verður komið einhver svona smá kjöt á beinið. En svona til að byrja með erum við kannski að tala við, ég segi, viðbragðsaðila og lögreglu og reyna átt og gráði með hvað hætti við getum tekið utan þetta mál. En þetta kemur meira til okkar kastan þeirra fram við þér. Síðan er bara hérna östuð að lokum, þá ætla ég að taka undir orð Ragnar hérna áðan um í raun og eru aðventuna. Á síðasta sunnudag var fyrst í aðventu og það var mikill fjölskyldu dagur hér á höfn finnst mér og tókst með afbrigðum vel. Og hátíðin fór fram í Nýheimum og var mjög fjölsótt. Ég held ég hafi setið þar í hátt í 3 klukkutíma og drukkið ómælt magna kaffi og borðað vöflur. En á þessum degi var sem sagt boðið upp á jólafundur og andlitsmálningu fyrir yngri kynslóðuna, tombóla í boði nemendi í grunnskóla Hornafjarðar, jólamarkaðar í boði íbúa, vöflukaffi í boði útskriftarnema FAS, jólalestin, börn í leikskólanum sungu fyrir okkur lög, lúrasveitin spilaði fyrir okkur. Og svo þetta lokum var kveikt á jólatrínu sem var kannski rúsinan í pilsöðundanum. Stórglæsileg aðventuhátíð og ég vil nota tækifæri og þakka þeir fólki, starfsfólki okkar sem stóðu að undirbúningi og reyndar öðrum. Það voru fleiri bara starfsfólki okkar sem stóðu að þessum undirbúningi. Ég vil bara þakka öllum fyrir afskaplega vel hefnað á hátíð sem var mikill af fyrirmyndar. Takk fyrir. Já, takk fyrir þetta Björn. Ég held að þetta kannski að fara aðeins varlega í vöflunar í hrandíðinni, en það er nú bara mín skoðin. Þá eru konar 19. lið sem er fyrirspurt til bæjarstjórar, bæjarstjórnar fyrir ekki við, ég nú fann að sjá að beita þeirna. Það var engar bæjarstjórnir, nei, fyrirspurnir borist og ég held að þessi komið tíma á að við förum að gera hlið á þessu fundi til að fara í fundagerðina.